Мария Васильевна, үтүө күн буоллун, кэлэн ыдьыттаабыккар, ыдьыттыы олороргор. Осенан дьа бу олоҥхо күнэ биһиэхэ кэллэ, декада хааланна. Онон дьэ бу анаан минэн эйигин ыҥырдыбыт. Уонна уоллаан оттон көрөөччүлэрбитигэр, ааҕааччыларбытыгар дьэ бу олоҥхо туһунан, олоҥхо театрын туһунан кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, бастан туран туох диэххэ буоллаа дии. Олоҥхо театра бу атын театрдартан туох уратылааҕый уонна миссията тугуй диэн? Оттон Олоҥхо театра уопсайынан эдэр театр биир өттүнэн. Биһи быйыл 15 эрэ сезоммутун арыйдыбыт. Театральный сезонунан били арахсар. Онно ол да буоллар төһө да эдэрбитин иһин били олоҥхо бэйэтэ былыргы айымньы бу хэп. Ол иһин буоллаҕына хайдаары били төһө да эдэр буоларбыт иһин бир били былыргы дьоннор курдуктарбыт эмиэ даҕаны. Тоҕо били олоҥхо бэйэтэ тыла-өһө, сиэрэ-туома, уопсайынан наһаа киэҥ байҕал буолан хайдар оннук курдук. Оннуттан биһиги атын уратыбыт диэн театрдартан уратыбыт диэн репертуарнай театр буотахпыт биһи. Били холор хыл ахсын репертуардар бар буолаллар. Хылга бачча спектакль туруохтаах, ыйга баччаны көрдөрүөхтээх этин диэн буолар. Ону оннук буолбатах. Бэйэтэ хабыллаана бэйэтэ туох үлэ идэ да быһыытынан тотой туспа уратылардаах эбит. Биһи дьоммут буоллаана көмөйдөрүнэн сүрүннээн билиллэр. Ити кылыһах, уонна ити тойук, ити наһаа элбэх тугу хэниэни эрэйэр. Уоннаттан биирдии спектакльбитин биһиги иккилии үстүү бэлэмниэхпитин сөп. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына опера курдук это били итальянская опера бар дьохолораан дойду биллибит. Ол онно майгылыыр эрээри биһини туспа көрүҥ. Ону ити араас омуктарга тиийэ сылдьан били эмиэ коллегалардаах буолуохпут дии. Индияҕа буоллун, Кытайга буоллун, Японияҕа буоллун. Олор олус сөҕөллөр этэ. Хайдах бу тойуктуугутуй диэн. Хайдах ити көмөйгүтүнэн интэриэһинэй байдык тыаһатаҥҥыт кылыгыратан ыллыыргытый диэн. Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ холор бэйэлэрэ туспа ньымалахтар бу толороллоругар. Гынан баран биири бэлиэтиэх бу тойук тойук хахаларга эрэ баар диэн уонна атын омуктарга кимиэхэ даҕаны суох. Тойук уох диэн. Тойук суох. Ол иһин буолан ол онон туспа биир ураты көстүүтэ буолар. Ол иһин ити 2000 сыллаахха холор Андрей Хабыс уонна Степан Ильинична Барыһыптар бу театры айалларыгар уонна тоҥорон били таһааралларыгар холору итинни болҕомто уурбут буолуохтарын сөп. Туспатын, уратытын көрөн тураннар. Хөп, оннуттан биһиги театрбыт миссията диэн олоҥхону норуокка хас биирдии түөлбэҕэ, хас биирдии киһиэхэ аҕалыы, оттон төнүннэрии диэн этэр хайдара сыыһа буолуо, тойтах ол төннөрөһүн туһунан төннөрии туһунан үллэспиттэр ырааттаҕа дии. 100 сыл буолуо холобур. Былатан Алексеевич Ойуунскайдаахтан хаҕалаан холобур. Онтон былааны биһиги бу эдэр ыччакка, кэнэҕэски ыччакка хаалларары, тириэрдэри оҥоро сылдьабыт. Оччоҕуна били нууччалыы пропаганда диэн буолар да? Оннук курдук биир өттүнэн, холобур, ол да буоллар наһаа пропаганда эрэ буолбатах, тойотохо буоллаҕына үйэлээҕи харыстааһын уонна ол ону инникитин били кэнэҕэски ыччаттарга тириэрдии механабар өссө киэҥ өйдөбүллээх. Мариса, быйылгы декада хайдах уратылаах буоларый, туох хаҥа баарый диэн эмэ ыйытахым Бу олоҥхо декадата сыл ахсын ыытыллар. Ото олоҥхо күннэрэ диэн диэххэ били уон күннэн эрэ муҥурдаммакка иһин уже кэҥээтэр кэҥээн иһэр курдук. Холор улуустарга уһатис чыһылаттаалан күбээһэҥҥиттэн олоҥхо күннэрэ хаҕаланнылар. Ол курдук быйыл биһиги уратыбыт диэн быйыл олоҥхо экспо диэн тэрийэн эрэбит. Ол аата били эппиккэ туох ситиһиилэрдээхпитин көрдөрөр. Бу холобур 10 сыл иһинэн буоллун, 15 сыл иһинэн буоллун, 20 сыл иһинэн буоллун, 100 сыл иһинэн буоллун холобур хайдах били киэҥ далааһыннаахтык холобур үлэ олоҥхоҕо үлэ барбытын көрдөрөр гынабыт. Ол курдук онно анаан холобур буоллаҕына олоҥхо үйэлээх Артыга диэн холобур ити выставка арыйан эрэбит. Ханна буола турар? Арыйан эрэ арыйбыппыт. Ол выставкабыт буоллаҕына Россия моя история түмэлэ бар дии. Ол онно бу ахсынньы 18 күнүттэн хэтинньи 18 күнүттэн ахсынньы 11 күнүгэр дылы буолуохтаах. Оннуттан Олоҥхо экспобыт хэтинньи хүрбэбиэс, сүрбалта хүрбэһиттэ күннэригэр эмиэ Россия моя история түмэлигэр буолуохтаах. Ол онно эһитини күтүөҕэ выставка бастатан туран үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыы, араас дьылабый били эпикерлы бэйэтэ туһунан программалаах буолар. Ол онно төгүрүк остуоллар баар буолуохтара. Ол төгүрүк остуолларга олоҥхо педагогикатыттан хаҕалаан холор бу олоҥхо образтарыгар тиийэ ол курдук буолаана история көстүүм историята бар дии били туга ол иин туһунан баар буолуоҕа. Оннуттан сделано в Якутии диэн улахан ассоциация бар эбит. Олору кытары бииргэ үлэлээммит выставка дьаарбаҥкалаах игин. Били дьон кэлэн бэйэтэ көрөн истэн били хайыырын курдук. Оннуттан холоор ол выставка дьаарбаҥкаҕа кыттыбыт дьоннортон холоор били эмиэ кыратык үп хомуйуохтаахпыт. Тупсаны ол үппүтүн буолааны бу билигин биһиэхэ дойдубутун көмүскүү дьоннорбутугар эргэлэрбитигэр ытыктаахпыт көмө быһыытынан. Холор ол улахан били хүрүн сылбытырыкпыт оннук буолар. Эһиил олоҥхо ыһыаҕа Өймөкөөҥҥө буолуохтаах. Оннук аһа. Онно Туох хайда былааннааххыт? Өймөкөөҥҥө буолаары турар олоҥхо ыһыаҕа олус эмиэ дириҥ ис хоһоонноох уонна суолталаах буолуохтаах. Уонна бу билиҥҥэттэн үлэлии-хамнаныы хаҕаламмыта быйылгыттан хаҕалаан. Оннуттан биһиги холобур ол Өймөкөөн нэһилиэгэр улууһугар уопсайынан элбэх араас омуктар олороллор. Ол курдук олор сахалар сахалартан ордук олор били хотугу норуоттар даҕаны бааллар, уонна атын омуктар даҕаны. Ону биһи санаабар буоллаҕына болҕомто ууруллуохтаах барытыгар тэҥҥэ. Саха да культуратыгар холобур бу кырахсааннаах омуктар даҕаны хотугу норуоттарга даҕаны барыларыгар холобур. Ол иһин итиннэ сүрүннээн үлэ көрүллүөхтээх хайдах буолара. Онуттан биир үксүн буолан айылҕа боппуруоһугар эмиэ кинилэр сүрүн болҕомтолорун уруохтарын баҕараллар. Олоруттан айылҕа барыбытыгар оттон биир тыын боппуруос биир өттүнэн. Холор били эдьиий Дора этэрин курдук биир эбэттэн аһан сиэн олорор буоллахпыт. Ол иһин буолан холобур ити эмиэ эдьиийбититтэн эмиэ көрдөһүөхпүт. Холобур этэҥҥэ барыта тэриллэн оҥоһуллан ааһарын курдук. Ити быйыл Ил Дархаммыт Асен Сергеевич ити хитим оҥоруохха диэн этии киллэрдэ. Оннук аха. 11 улуустарга баар олоҥхо дьиэлэрин биир тим оҥорбуохха диэн дии. Оннук аха. Ити хайдах буолуохтааҕа энтээн билэр билэр буолуохтааххын уонна хэттэ киһиэхэ хылаайы истипиэндийаны бит диэн буолла дии. Оннук аха. Ити туһунан хитим туһунан хайдах буолуохтаах? Онно хейт театргыт тугу үлэлэһэрий? Биһи театрбыт олунна барытыгар кыра да буолар кыттыгастаах. Уонна оттон биһиги Айсен Сергеевичпытыгар Ил Дархаммытыгар махталбытын тириэрдэбит. Тоойдохха бу аҕа баһылык итинник өйдүүрэ уонна олоҥхону өйүүрэ механабар олус наадалаах. Уонна оттон кини өйүүрэ холобур көстөн таҕыста. Холобур ити олоҥхо дьиэлэрин биир ситимҥэ киллэрэһиннин холобур көрдөххө даҕаны уонна ити ытык кырдьаҕастарбытыгар олоҥхоһуттарга холобур стипендия ый ахсын били бэриллэр стипендия холобур бэриллэрэ бу хэтинни хүрбүтүт күнүгэр туттарыллыахтаах холобур ити стипендиялар. Ону хайдара биһи наһаа үөрдүбүт уонна наһаа долгуйдубут. Тойтаха итинник стипендияны ыраатта аны ыһыддьыбыттара үс киһиэхэ эрэ баар этэ. Ол буоллаҕына бастаан ити Олоҥхо ЮНЕСКО тугар киирэригэр. Ол кэнниттэн хайдара умнуу быһыытыйыыга барбыта. Онтон ити быйыл бу 2022 сылга республикабыт 100 сылыгар уонна ити Российская Федерация холор эти Россиябыт туга халаячта Путин Владимир Владимирович кини эмиэ ыйаах таһарбыта дии. Үйэлээх норуоттар үйэлээх баайын Оннук аха ол ол холор ол барыта хөп түбэһэн тинник ыйаах холор таххыбыт олус үчүгэй. Биһиэхэ холор бу олоҥхо эйгэтигэр үлэлии хамныы сылдьар дьоҥҥо олус үөрүүлээх холор хону. Эп оннуттан ти хетте киһини аттыхтара хүрбөтүөт чыһылаҕа ону ааттарын эппэппит. Ол да буолар холор буолана ити дьоннор били экспертнай сүбэ били буоллаҕа дии. Ол талааһыҥын онно 100% куоластаабыттар этэ. Үчүгэй Ону киһи холор хайдах даҕаны бу били туохтаабат утарбат мөккүспэт холобур дьоннор. Бары үйэлэрин тухары холор олоҥхоҕо олохторунан анаабыт дьоннор. Онон киһи холор үөрэр. Онто ити улуустара ыйыппытым дии. Хитим хитим туһунан. Ити ситим буоллаҕына эмиэ олус наадалаах. Итинни буоллаҕына бу ситим боппуруоһунан холобур Андрей Хабыс, Александр Николаевич Жирков буоланнар эмиэ ити Ил Дарханы кытары Айсен Сергеевич кытары эмиэ сүбэлэһэннэр холор бартын оҥорбут тэрээһиннэрэ. Ол буолна биһи эмиэ наһаа үөрэбит. Тоойутаха буоллаҕына холобур тыа иһиригэр улуустарга кулууптар им бааллар дии. Ол кулууптар буола холор бээлэрэ муниципальнай заданиелаахтар, им үлэлиир, хамныһы дьалар хэп. Это биир система олордохтор дии. Бээлэрэ клубная система диэн. Ону бу хаҥа эмиэ интэриэһинэй баҕайы сүрбү биири сүүйэҕэ хаҥа көстүү буолла. Холобур, ити бэйэбитигэр буолана биир өттүнэн туох буолар. Бу саха омук быһыытынан ураты көстүүбүт буолар. Холор онтукаҥ буолаана олоҥхолоох буолан, холор олоҥхо дьиэлэрэ баар буолуохтаахтар диэн. Өскөтүн олоҥхо дьиэтэ холор хас улуус аайы барытын айыллан, оҥоһуллан, холобур халгыы хайдан бардаҕына, олоҥхоһуттар даҕаны төрүөхтэрэ төрүүллэрэ буолуо. Холор кэлэн эдэр ыччаттарга эмиэ олоҥхоһуттар иһин элбээн эрэллэр. Олоҥхо толорооччулар иһин эбит олус кэрэхсэбиллээх. Онтон бу маннык айар-тутар дьиэлэннэхтэринэ, өссө эмэ санаабар хайдыыт киэҥник барыаҕа балысханнаахтык. Оннуттан бу олоҥхо дьиэлэрэ сүрүннээн били үс хайысханан үлэлиэхтээхтэр диэн, ото бу билигин билиҥҥи кэмҥэ холобур токуйдааһынынан. Ол аата буоллаҕына кинилэр туох диэҥҥэ ытык кэрэһирдэри көрүөхтээхтэр холобур. Ол оннук холобур хас биирдии дойду хас биирдии нэһилиэк ытык кэрэһирдээх буолар. Бэйэтэ сүгүрүйэр, олор сирдээх уоттаах буолар. Олору көрөр истэр дьаһайар буолуохтаах. Иккиһинэн буоллаҕына ыһыахтыыр сирдэр бааллар дии. Бааллар. Культурно-этнографическай комплекстар диэн. Ону буолана биһи сылга биирдэ тиийэн ыһыахтаан ыһыахтаама баран аалабыт. Ону оннук эмиэ сыыһа биир Ол иһин буолан ол дьиэлэри, ол ыһыахтыыр сирдэри эмиэ көрүөхтээхтэр, олоҥхо дьиэлэри. Оннуттан бэйэлэригэр олоҥхоһуттары, олоҥхо толорооччулары уонна бэйэлэрин түөлбэ олоҥхотун үйэтитэргэ уонна ол били киэҥ эйгэҕэ таһаарарга үлэлиэхтээхтэр. Ол онно биһиги түһүү күүс буолуохтаахпыт. Ол аата буоллаҕына холобур улуус бэйэтин олоҥхоһутун үйэтитин уонна били киэҥ эйгэҕэ таһаарыан баҕарар буоллаҕына биһитин ыҥыраллар уонна били этэллэр. То биһи бу маннык үлэлиэхпитин баҕарабыт. Оччо биһи ол спектаклин оҥорон киирэн барабыт. Ол оннук опыт баар. Биһи буоллаҕына Намҥа Бэдьээлэй Дархинскай, Прокопий Дархинскай Дьарбыны Дьарылатта диэн олоҥхотун оҥорбуппут. Онно буоллаҕына Бартыһаан диэн нэһилиэккэ үчүгэй маннык төгүрүк ураһа курдук уораҕай бар. Ол ураҕайга бараммыт оонньооппут, били туруоруппут. Ол туох иһэр диэ? Хыанаҕа буолбакка. Хыанаҕа бута ол төгүрүк иһигэр бэйэтигэр. Онно ити Матрена Владимировна Корнилова хомойуох иһин күн сириттэн туораабыта. Ол да буоллар кини үйэлээх үлэни оҥорбута холобур биһиэхэ наһаа үчүгэй буолар. Билигин Олоҥхобут театрын биир бастыҥ испиктээкилинэн биллэр. Уонна ол Нам нэһилиэгэр бу холор Бэдьээлэ төрөөбүт дойдутугар оҥоһуллубут олоҥхо, кини олоҥхото бүтүн аан дойдуну кэрийдии диэххэ сөп. Ол аата буоллаҕына бу Олоҥхо театрын нөҥүө бу улуус бэйэтин олоҥхоһута, холобур ааттаах олоҥхоһуттара били эми үйэтитиигэ хаалаллар уонна бұл искусство таһымыгар тахаллар. Ол аата биһиги холобур буолана холобур быһыытынан эттэххэ, биһиги дьарыбына дьарылаттанан Москваҕа сылдьыппыт, Казань куоракка сылдьыппыт, Санкт-Петербурга сылдьыппыт, Москваҕа Кыһыл көмүс мааскаҕа финалга тахсыбыппыт. Ол эмиэ холор улахан ситиһи. Оттон ол хаҕанаатын били биричииннэр баар буоланнар биһэ биэрбэтэхтэрэ, а так критиктэр буола көрөн бараннар бу дьиҥнээх искусство эбит диэбиттэрэ холобур. Онтон буолана Казаньга туһана урус диэн түүр омуктар фестиваллара бар. Ол онно тиийэн эмиэ улахан кэрэхсэбили ылбыппыт. Ити олоҥхону? Ити олоҥхону. Бу олоҥхобутун буолана Санкт-Петербурга театральнай олимпиада дьабар сылдьыппыт. Ити быһайын били национальнай театрдар манна көрсүһүүлэрэ буолбута дии. Ол онно ити кэлэ сылдьыбыттар дии. Терзополус индиэн грек киһитэ, Фокин итилэр талан ылбыттара. Биһи 19 сыллаахха театральнай олимпиада тиийэммит оонньообуппут. Ол 19 сыллаахха туох улахан төгүрүк остуол буолбута Санкт-Петербурга. Ол иһинэн чэрчитинэн тэриллэннэр национальнай театрдар тэриллибиттэр эти ассоциациялара холобур. Ол иһин онно эмиэ кыттыгастаах курдук буолан тахабыт. Уонна оттон Индия бар сылдьыбыппыт. Махапхарата диэн Адьахай улахан аан дойдутааҕы именно итинник эпическэй фестиваль бар эбит. Ол фестивальга ыҥыраннар Нью-Дели уонна туох өссө биир куоратынан кастим. Ким эрэ диэн икки куоракка сылдьаммыт эмиэ көрдөрбүппүт. Итиннэ просто ити ыйтахмаанын омуктар биһи олоҥхобутун эһи туруорун буллаҕа дии. Нөҥүө ылынал балыста. Хайдах гынан эбитий? Омуктар отой бары биир даҕаны омуктан холобур биһи ээ быһый тугу эрэ сыһыаны оҥоро сылдьаат диэн истибэтибит. Бастатан туран барытын бэйэлэригэр наһаа чугастык ылыналлар. Ээ бу биһиэнэ быһыылаах хайдах эрэ хайдах оонньуубутуй диэбит курдук ээ. Ол курдук били Грецияҕа дьабара сылдьыппыт. Улуу Кудыҥса спектакле. Ол онно тиийэр тахпытына эһи хайдах эрэ былыргы гректэр курдук хаҥараҕыт, былыргы гректэр курдук оонньуугут. Онтон бэйэ айанньыбыт даҕаны оннук. Оннук аха. Хэп ону буоланна хайдах эти бэйэтэ биир дьикти ситимнээх быһыылаах. Ото театр уопсайынан били элбэх омугу норуоту уопсайынан искусство быһыытынан ситимниир дии. Ол курдук Индия тиийэр тахпытына ити дьарбына дьарылатта биһиги туохпутугар итэҕэлбитигэр ити биһиги Рамаянабытыгар наһаа майгынныыр ити биһиэнэ быһыылаах диэбиттэрэ. Онтон Япония тиийэн буолан удаҕан кыргыттары көрдөрбүппүт. Спендлин спектакль. Ол оннук тиийэн көрдөрбүппүтүгэр эмиэ бу биһиэнэ быһыылаах. Онно онно өссө дьахтар аймах бөҕөтө баар этэ. Олор спектакльбытын көрөн баран ытаан маккыраатылар аны. Ону тоҕо ытыгытый диибит. Ону буола сөбүлээбэтигит туйла хайдах диэн утарытын ото сөбүлээтибит уонна хайда эрэ биһиги утуйа ыппыт били урукку туохпутун эрэ уһугуннардыгыт диэбиттэрэ. Ааха ити тойук нөҥүө ити оҕолор оонньууларын нөҥүө хамсаныы уонна усанан ити олоҥхо нөҥүө диэн тиэхэ сөп. Ону курдук хайда эрэ бэйэлэрин наһаа чугастык ылыналлар. Аны буоллаана холор ити Россия да таһымыгар ханна бу иһигэр холобур онно манна тиийдэхпитинэ отой бэйэлэригэр бэйэлэрин киэннэрин курдук ылыналлара дьикти. Аны Кытайга Пекинская опера бар диэти. Үлэлэһэр күнсүй операбыт. Ити биһими табаарыстарбыт. Ону бу күнсүй опера буоллаана эмиэ туохтуур туох диэбитэ. Биһи иһитини үөрэтиэхпит күнсүй опера секреттэригэр эһи биһитини тойукка үөрэтин диэбиттэр. Ону биһи буоллаана тукуйдаама тоҕо биһи кытайдары тойукка үөрэтиэхтээхпит диэн биир санаа кэлбитэ. А так кинилэр бэйэлэрин секреттэрин эмиэ арыйбаттар улаханнык. Оннуктаах Оннуктаах үрдээх туһунан билэ биккэллик кистэлэҥ ньымалаахтар. Ото ити манна фестиваль буолар дии. Ти аан дойду шедеврдэрэ олоҥхо дойдутугар диэн. Ити олус Иннэ кэлэллэр дии. Ону били дьиктиргиир этим били. Чоппоннор харахтарынан оонньооннор мимикаларынан сырайдарынан оннук аха. Ону бу ханаабытым бу биир маннык бу методынан диэххэ. Бу оонньооннор бу биир олоҥхо биир театрдаахтар эбит жанаа минэ. Ону маннык киһаныгын холобур вопрос эһигиттэн биир хайысхаҕа оонньуур ыарахан уонна кыраас буолбатах дуо диэн. Олоҥхо биллэн турар киэҥин билэбит. Ол гынан баран дьэ тута дьаханаана диэ. Ол мин бэйэм ол японецтар дьиктиргээн көрөн бараммын бу. дьиктиргээтэҕим дии, хайда маннык биири тута сылдьаллар диэн. Кыараҕас тех кадубтар ыарахан буолбатах дуо диэн вопрос. Ити буоллаана интэриэһинэй баайы биир хайысха диэн курдук көстөрдүү. Ол да буоллар буоллаана ити кинилэргэ да оннук холор буоллаана кытайдарыҥ, дьоппуоннарыҥ ити классическай театрдар бааллар дии. Ити холор күнсүй буоллун, но театра буоллун, кабуки театра буоллун, индийскэй кутиятам театра буоллун холобур. Кинилэр биир хайысхалаахтар бээлэрэ. Тустуһунан тустуһунан бээлэригэр хайысхалаахтар. Олор эрэ били барыта биир бээлэрэ биир тугу тутан Вот каноннан аха. Уонна ол каноннара кинилэргэ холобур Кутиятам театр 600 саастаах. Но театр эмиэ оччо же. Күнсүй кэнэ эмиэ оччокуй курдук. Бары-бары тэҥ хастахтар. Ол да буолар буоллана биһи холобур театр, о, били театр бут эдэр театр бу 15 растах буолбут биһитин быһа холон. Ол онно холобур ылан биһитини кытары холобур кинилэр туора туппаттар. Хаһан да туора туппаттар. Этэллэр эһи былыргы били культураны уонна искусствоны илдьэ сылдьар дьонноргут диэн этэллэр биир өттүнэн. Хэнээбэттэр диэн. Оо, адьас адьаһан хэнээбэттэр. Эдэр да буолбуккут хэнээбэттэр. Оннук аха. Уонна буоллаана кинилэр буоллаана холобур ол сылтан сыл аайы үйэттэн үйэҕэ ол мастерстволарын били чочуйан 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 аҕаллахтара диye бу билиҥҥээҥҥэ дылы. Онтон биһи тыйаатырбыт биир улахан туохтаах этиэххэ табыллыылаах ханныкка диye биһи эдэрбитигэр. Өйдөөхө биһи өссө өр сылларга көрдөхпүтүн сөббээбитин. Ол иһин буолана биир туохха хааччахтанан хаалбаккын. Араас ньымалары тутуһан, көрөн, истэн, кэҥэтэн олоннук буолуохтаах. Ол да буоллар уже билиҥҥиттэн каноннар көстөн эрэллэр бэйэбитигэр. Бу холор буолана хас сыл ахсын үлэлээһиҥҥин бастатан туран тойук. Эн тойугун отой оһобой буолуохтаах. Тойукка буолла биһи оҕолорбут хара хассардыттан эрдэттэн хас күнэ дьарыктаналлар. Кинилэри онно буоллааны биһиэхэ Никандр Тимофеев Никандр Прокопьевич бар, кини эмиэ олоҥхоһут, ол кини дьарыктыыр, глюколастарын туруоран биэрэр ыллыырга хайыыр, уонна Степан Ильична Борисова. Олор итинник олоҥхоһуттарбыт уонна Дмитрий Иванов. Ити дьоннорбут холор буоланан хас күнэ сыраларын били туохтарын уураллар. Бу оҕолор дьарыктаналларыгар. Аны буолан туораттан көрдөххө холобур барыта холку боростуой эмбайты көстөрө буолуо. Оҕолору ол аата буоллаана оннук дьоннор ханыыр буохта ол аата биһиги үлэбит табыллан иһэр эбит. Төһөннөн бile элбэх боростуойдук судургутук көстөр, ол аата хоччонон элбэх үлэ сырабараммыт буолар. Бile маннык мишураайын хуох болар холобур. Дьиҥнээҕэ хаалар. Ити эдэр эдэрбит диэтиҥ чахчытан эдэр артыыстардаахыт орохторун киинэ экраныгар киэҥ экраҥҥа сэргии көрөбүт. Бу Хойтановтан Игорь Хойнатын хотуата интервью ылбыппыт. Ону булаана бу эдэр артыыстар кыттын итинник атын да хайысхаҕа үлэлэһэллэрин, атын театрдарга үлэлэһэллэрин, киинэҕэ үлэлэһэллэрин хайдах ыналыгыный? Осайынан хас үлэһиттээххин диэнтэн хаалыахха төһө эдэрдэрий? Биһи театрбытыгар тоҕуһунаас киһи үлэлиир уопсайа. Ол онтон төрдон биэһэ артыыс. Эп ол дьиҥэр наһаа элбэх буотах. Отой аҕыйах да диэххэ сөп. Ол төрдөн биэс артыыс иһигэр холор тыырана көрдөххө отучча били драматическай диэххэ сөп. Ити туойа тойугунан ыллыыр туохтуур артыыстар. Аҕыс үҥкүүһүттээхпит. Эрэл үҥкүү ансамбла биһиэхэ киирбитэ дии. 2014 сыллаахтан. Эп оҕолор ити эрэллэри оҕолор биһиниктэр үчүгэй үлэлиир дьаллар эмиэ Олоҥхо театрын иһинэн. Ону биһиэхэ кэлбиттэр мин оту олус сөптөөх дьыала. Семен Петровна Толстякова били айбыт туга. Төрүттээбит туга ансамбла. Быйыл төрдүн сыл болар, кстати. Уонна боллаана туох бар. Дорҕоон дойду диэн ити музыканнар туохтара бар. Дорҕоон дойду диэн эми иһин норуокка биллэр төрүт туга, музыка туга. Кинилэр бааллар уонна то бэйэбит испитинэн бу төрдөн киһиттэн эмиэ музыканнар бар буоллар. Оркестр кыракый. Ити холор буоллаана үҥкүү театрыгар Анна Томскаялаах туохта оҥорбут кыл сахалар бааллар. Ол курдук биһиэхэ эмиэ ааттана иликтэр эрээри түөрт үчүгэй дэгиттэр талааннаах дьоннордоохпут. Ол курдук Вероника Лыткина, Венида Алексеева Чоорос, Прокопий Сыроватский уонна Айсен Кысылбаеков. Бу адьахай илиилэригэр били табыгастаах талааннаах оҕолор хэп. Оннуттан онно же хүрүннээн Моисеевич диэн ааттыыбыт Лүҥкүр. Иванов Леонид Моисеевич аһаа кини барыларын иилээн аҕалаан холор дьэһдьэр. Оны Тодорҕон дойду Дьараан Павлов уонна Дмитрий Готовцев. Итинник курдук ити музыкальнай түтэ холор бар. Хэп оны то биһи артистарбытын эми көрөн истэн ди эттин ди билэн холор ди Дмитрий Хойданов боллун, Гаврил Минкаров боллун, Павел Колесов боллун, Наташа Корякина, Настя Алексеева, Лена Леонова, ник барта алгы этен бара турухо, Василина Баланова, Тастыгина Мария Индию кудухэп. Ону бу артистар бары эдердер бу. Ол иһин буолааны кинилэр энергиялара бile үчүгэй элбэх бу. Ол иһин холор биир эрэ тугунан муҥурдаммаккалар араас хайысха бартыр холонон көрөхтөрүн баҕараллар. Ону өйүгүй. Ону өйүбүт, өйүбүт тойо да хабыллаан аһара бартын биирге маннык күйэн эстэххин хочтуох быһымайгы болун сөп. Ол иһин отто үлэлэригэр мэһэйдээбэт буоллаҕына, Оннотон уусаран халамта холор биле иһин биир ыйытылар. Биле аморальнай киниэҕэ, конечно, хух. А так оннук баар аха. Ол иһин буолна биһиэттон образтары айыы хатырдара холор абаһы обраһын ойнотохторуна иһин биир биле олоҥхо булла, ол туспа көстүү. Ол иһин буола тинне биле болҕомтобутун ураһатыбыт. Онно төһүрүннээн холор бопсуһаппыт. Ол иһин ото ыччаттарбыт холор киэҥ эйгэҕэ биллэллэрин курдук онно эдэр сыдьан уһуллан хаалаллара туоххааннаах буолар бииритини. Олоҥхоннон киинэ устар былааннаах. Ити биһи баҕа санаабыт. Ити биһи баҕа санаабыт. Оттон билигин токуйдаан көрдөххө, ити Дьулуруйан Ньургун Боотур бар дии, Былтан Ойуунскай олоҥхото. Ити адьас бэлэм сценарий сылдьар. Отой күн хасыҥҥыттан даҕаны холоор киһи оҥорон уһулан аҕалыан сөп. Ону мин санаабар буоллааны туох олоҥхону ыллын даҕаны устар олус уустук биир өттүнэн. Ону хайдара били аһара киэҥ. Аһара били маннык киэҥ буолан холоор киһи биир киинэҕэ батарар кыаҕа суох. Ол иһин ити туоххаан дойдуга театрдыбыт ити «Игра престолов» диэн ити холобур ити сериаллар бааллар дии араас. Итинник курдук сериал оҥорон таһаарыах сөп буолуо. Онон оннук холобур буоллаҕына ис хоһоонунан, сюжетынан, уонна то били буолар били тугунан, бэйэтин били ис өйдөбүлүнэн адьаха үчүгэй айымньы. Оннук же атын олоҥхолорбут эмиэ оннуктар. Тоҕо буоллаҕына кинилэргэ били биир событиен тутан ботурбаттар, биир туох иһигэр айымньы иһигэр оҕолор хэттэ хэттэ бааһыны кытары охсуохтарын сөп. Араас били олох туохтаргар араас били туохтаргар киирэн биэриэхтэрин сөп, олонтон хайдах таххаллара. Оннуттан киһи били цельнай били киһини көрөр. Холор буоллаҕына туох диэн арары урут хэбиске хүй саҕана бикииннэр бааллар диди. Онно человек диэн бар диди, киһи диэн. Бу цельная натура, бу адьаха үчүгэй барыта били положительный өттүтэ били туох баар үчүгэй түтүн барытын көрдөрө сатыыллар ди. Мөкөттүлэрин наһаа хайаабаккар эри. Уонна ол үчүгэй түтүн көрдөрөннөр били киһини цельный киһи быһыытынан көрдөрөр, толору киһи быһыытынан. Онтон буоллаана 90 сылларга отаһыла кэмэ били маннык буола. Ол иһин онно барыта арт-хаус диэн театр кинилэри таххыбыттара ди. Били өйбүт, быстыбыт, хайаабыт диэн хэп. Ол Оччотооҕу дьылҕалаах дьоннор Оннук курдук аха. Ону инниттэн киһи ылайда. Итак олохпутугар оннук холуур араһын элбэх. Ол иһин буолана биһи билигин санаабар геройу көрдөрүөхтээхпит. Ол оннук дьоруой баар буоллаҕына, ону олоҥхо бухатыыра ото ыйа сатар. Кини буоллаана ити холор буолан ити аан дойду аатырбыт холор ити Марвел им бар ди. DC диэн комикстар им баллар. Бу ол оннук холор кинилэр билэ пикерлы бэйэлэр айан таһардахтар дьол геройдор. Онтон биһиэхэ бу бэлэм уже геройдор баалар. Холор буоллаана биһи дисака пикерлы биле кыра оҕаастан улахангырлы. Холобур, Ньургун Боотурунан киэн туттубаккабыт холобур Человек Паугунан Спайдермен диэн өссө ааттыбыт хэп били омук тылынан онноор хаҥаран диэбит курдук. Ону мен ханаар бу манныгы оҥорон таһаарарбыт эбит ол биир үчүгэй тугу бородуксуйаны очо үчүгэй буолбут. Марисина ти Ньургун Боотур этэн аһардын билэрбинэн бу репетиция буолла. Онно биһи урналыспыт дьэн репортаж оҥорон хайаппытыгар таһаарда. Итиннэ дьэ эһи кыттыһа жыгытын эмиэ билэбин. Бу хаһан, хайдах туруохтааҕый, ханна көстөрүй уонна тиэ бииргэ үллээһин туһунан. Ити наһаа долгутуулаах. Биһи буоллаана олус үөрдүбүт. Ото биһитини бу холор улахан республиканскай улахан таһаантар тэрээһиҥҥэ холор кыттыыны кыттыһыыларбытынан. Уонна буоллаана бу улахан опера Марк Жирковтаах суруйбут опералара Большой театрга Москваҕа ахсынньы алтыс күн өртөх кыахтаах. Билиэти номнуо атыланан бүппүтэ. Биһиэхэ хаһан тахсар өттө? Биһиэхэ буоллаан ол иһин саха сирин көрөөччүлэрэ ахсынньы 29 күнүр көрөхтөрүн сөп диэн эттилэр. Онно диэн били былааҥҥа киирбитэ. Онон 29 чыһылаҕа холобур биһи бу быйылгы сылга ити операннан наһаа үчүгдүк бу сылбытын түмүктүөхтээхпит мин өйдөөбүппүн. Ити бииргэ үлэлээһин тугар механабар буолан холор инник республиканскай улахан таһымнаах тэрээһиннэр буолалларыгар туох баар кыахтаах тэрилтэлэр бары кыттыһыахтаахтар. Тоҕо буоллааны бастатан туран республика иһирэйэ. Олору ыныраа таҕыстахпытына биһитини эн маннык театргын, эн тинник театргын, эн маннык инникин ким да билбэт. Бүтүн хахайарын хырайа буолар. Хэп ол иһин булаана механабар олус үчүгэй. Онно то холобур биһиги тиит бырайыакка Олоҥхо театра кыттыһа онно опера балета хүрүннүүр, уонна филармониялар кыттыһа дьалар холобур. Ол иһин тинник били хастаҕаны коллектив холобур киирэр эми үчүгэй. Итинник бырайыагы холобур болна князь Игорь турар хажыбыта Андрей Хаус. Ити алта халааспыт эбин онно. Ити Кытайга дьыбаран көрдөрбүт. Ол онно эмиэ хас даҕаны тэрилтэ кыттыбыта. Операны таһынан Саха театра кыттыбыта, Олоҥхо театра кыттыбыта, уонна эстрада театртан эмиэ артистар бааллар этэ холобур. Ол иһин мин санаабар ити наадалаах, кэмигэр наадалаах холобур наада буоллаҕына ото били түмсэн оҥоруохха Улаата дьэ бу грандиозно сүүнэ улахан тэрээһин Оннук. буолуохтаах. Ити Алампа тэрини били кыттыһыы кыайыылаах, холбоһуу хотуулаах диэбит курдук. Дьэ барай эрэнэ күтэбит, оннуттан көрөөччүлэр эмиэ баран. дьаллары баҕара буоллахпыт дии. Киэн туттарбытыгар олоҥхоннон. Дьэ бу олоҥхону ЮНЕСКО материальнай уох нэһилиэстибэ быһыытынан билиммитэ дии. Эн ааҕар, оттон бу тус бэйэҥ анаан буллаҕа дии. Өссө хайдах хайыннарар, тарҕатар үлэ барыахтааҕый, тугу гыныахтаахпытый? Бу бэйэҥ даҕаны тыйаатырыҥ туһунан туох баҕа санаалааххыный чэ? Дьиэ уот да диэх туох баҕар санааҕын этэр буолан. Биһиттэн биир улахан баҕа санаа бар. Холор буолан олоҥхону былыргы курдук өйдөөбөттөрүгэр. Наһаа били маннык хорохтор буоллаана аһара кыараҕастык токуйдуур буоланнар, уопсайынан оннук баар. Оннук эмиэ токуйдааһын баар эбит эп. Биир эрэ курдук көрөллөр. Биир киит олоруохтаах. Биир киит олоруохтаах, олоруохтаах, уонна ыллыахтаах диэн. Эп. Ити эмиэ баар. Ити баар буолуохтаах. Традиционный диэн, үгэс быһыытынан толоруу диэн. Мен холор ону тойтарбаппын. Этэхэ биирдиилээн толорооччулар адьаха үчүгдүк толорор буолаллар. Хаста куолаһы онньотон. Хаста куолаһынан холор онньотоннор бэлэм талааннарын, сүдү талааннарын холор көрдөрөхтөрүн хөп. Ити үчүгэй. Ону таһынан буоллаҕына, олоҥхо буолла даҕаны бу Олоҥхо тыйаатырын эрэ, ол эбэтэр Олоҥхо ассоциациятын эрэ идэтэ буолуохтаах. Олоҥхо диэн хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах. Олор буолан олоҥхо кинигэтэ буоллун, ити пластинкалара буоллун, айымньылара буоллун хас биирдии ыалга киириэхтээх. Күннээҕи олоххо. Гаврил Колесов урут истэр этибит. Оннук. Холор Гаврил Колесов пластинкалара, холор эти таххыбыт пластинка механа хас биирдии ыалга бар буолуохтаах. Ол курдук холор Дьулуруйан Ньургун Боотур олоҥхото, холор Ойуунскай киэнэ, ол эмиэ хас биирдии ыалга бар буолуохтаах. Төһө буоллаана киһи итини билэриттэн, ааҕарыттан уонна киэн туттарыттан киһи кыбыстыахтаах. Миги кыбыстыахтаахпыт. Бэйэбит бу холобура эпоспутуттан. Оннуттан биир өттүнэн туһааннаах эрэ дьоннор дьарыктаныахтаахтар диэн буолуохтаах. Хас биирдии киһи. Ол аата буоллаана эти урбаанньыттартан хаҕалаан, олор ити ону-маны оҥороллор дичү бай кэрэбээлээх били сувенир да буоллун, арааһынай ити бухатыыр да буоллун, опсайын таҥас сап да буоллун, опсайынан барыта итиннэ барытыгар төрүөтэ иһин биир олоҥхо аһатар. Олор онно хуруллар барыта хайдаҕа туга. Ол көмүлүөк оһохторуҥ, ол чороонноруҥ, ол кытыйаларыҥ эмиэ барыта онно киирэ сылдьар холобур. Ону миһанабар буоллаана ити быйыл үчүгэй ыйаах таҕыста димиди. Ити ыйаах холобур олус наадалаах кэмигэр таҕыста. Биир өттүнэн уонна оннук ыйаах биһиэхэ холобур республика иһинэн эмиэ баар буолара үчүгэй буолуо этэ. Ити туох ыйаан этааны? Ити туох диэн этнокультурном нематериальном культурном наследии. Россия кене ити хокун. Холор үчүгэй күлээ кирде ди. Күлээ кирен эрэр билигин. Холор биһи буоллаана реестр билигин оҥоһулла сылдьар. Олор бу министерство иһинэн буоллаана мен реестри холор оҥорбуттара. То били туох биркээс тахан холор реестрге үллиһи дьар дьоннор баалар. Ол да боллар михана ол ария гая хоҕус. Эп реестринен эрэ холор холор хаачынар ту хоҕус. Хаачыктаах хоҕус биле. Ол киэҥ хоҕустук барыан наада, ол иһин хокон баар эбит болар холор үчүгэй буолар. Республика уонна Республика хокона холобур ити чааһыгар уоннаттан олоҥхоҕо холобур көмүскүүр хокуоннар ол бу туохтар хин баллар. Холор ол да боллар боллааны хин бир олору күскөллөтехпитин наада биир өттүнэн. Онно то программалар баллар эбит олор эмиэ үчүгэй буолуо этэ холобур киһи холобур баҕар оннук баҕарыллар. Олор оннук өйүүр программалар бар буохторун эмиэ үчүгэй биир өттүнэн. Ол аата үп харчы даҕаны өттүнэн. Кынан баран миханабар идеялары уонна эти креативный индустрия өттүтүн үчүгэй көрүөхтэрин наада. Тайдахана олоҥхо билин училый таха сплошной креатив диэбит курдук. Чахчы киинэ диэн этэн аһардыбыт. Ити биир киинэни холобур оҥорон баран, киһи ол биир киинэни оҥорон баран холобур аан дойдуга барытыгар таһаардаха, механавар холор республика бюджетер эми бэт үчүгэй хачыны холор киллэрете. Холор те Россияттан тахан барбыт Дисней бар ди. Ол билигин буорту болан калбыт. Оны ол болон иннигер ажаха үчүгэй сумманы киллэрер эбит кини бюджетка. Дьиҥэр. Тойдаха били кыракый бычкайга оҕолортон хаҕалаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ тиийэ бу. Холор ити ол мультиктарын онтон була ити холор Хасбро диэн тэрилтэ били кукулалары оонньуурдары оҥорон хайаан иин Ол иһин булаана хас биирдии били оонньуур бэйэтэ историялаах бэйэтэ ис хоһоонноох бу. Ол иһин оннук дьоруойдар эм били баар буолан кэлэн бараллар. Ол курдук биһиэхэ эмиэ оннук буолуохтаах. Оччоҕуна буолана ити түтүн холор хайысхатын олоҥхоннон үчүгдүк киэҥник үөрэтэн баран үөрэппэккэ эрэ оҥорон иһиэххэ наада билигин. Олор элбэх талааннаах дьоннору хомуйан, ол онно холор биир эрэ тэрилтэ кыанар буолбатах. Онно бүтүн культура тэрилтэтэ барыта үлэлиэн наада хаба түһэн. Холору онно барытын кыттыһан оҥордохо, дьэ үчүгэй интэриэһинэй туора таххыт. Ол аата бу олоҥхо диэн аҥардас биһи олоҥхо театрын эрэ дьыалата буолбатах. Бүтүн норуот олоҥхо дьиэлэрэ бүтүн бу айар-кутар туттаах дьоммут уонна биирдиилээн дьиэ кэргэн биирдэ кыттыһан үлэлиэхтээх, дьарыктаныахтаах аатырдыахтаах аан дойдуга диэн Оннук Чэ, тиэххэ, бүтэһиккэр эн көрөөччүлэргэ баҕа санааҕын, үлэһиттэргэр тугун баҕараргын дьэ барытын баһаалыста. Оттон бары чэгиэн буолун, билигин чэгиэн буолуу олус эппиккэ дылы күүстээхтик турар вопрос. Оннуттан бары дьоллоох буолун. Сатабыллаах буолун, тоҕо сатабыллаах киһи эппиккэ дылы элбэҕи ситиһэр. Чэгиэн киһи элбэҕи ситиһэр, уонна онтон барытын ситиспиккэ холо дьоллоох буолар бу. Уонна то күннээҕи ыраҕатын хас күҥҥүтүн барытын халтайга мээнэ ыытымаҥ. Холобур, били эппиккэ дылы бэйэ-бэйэҕитин улаханнык куһаҕаннык саҥарсыман. Уонна то хас биирдии киһи бары бэйэтин иннитин эрэ буолбакка эрээри, холобур, бүтүн дойдутун туһугар, норуотун туһугар, дьиэ кэргэнин туһугар, холобур, инники кэнэҕэскитин туһугар холобур, үлэлиэхтээх уонна хамсыахтаах. Үлэлиир диэн дьол биир өттүнэн эмиэ. Мария Сеннача кэлэн ыдьыттаабыккар улахан махтал. Эйиэхэ үлэҕитигэр, тыйаатыргытыгар, уонна олоҥхо хайдарын туһугар үлэлииргитигэр барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Махтал.